Ӕмӕ кӕд нырма зымӕг ӕрмӕстдӕр къӕлиндармӕ гӕсгӕ ралӕууыд, уӕддӕр нӕ республикӕйы сӕйраг горӕт бӕрӕгбон хуыз кӕнын райдыдта. Дзӕуджыхъӕу цӕттӕ кӕны 2000 дыккӕгӕм азӕн ӕгас цӕуай зӕгъынмӕ. Зымӕгон ирд фӕлгонцтӕ ӕмӕ нывтӕ аив кӕнынц горӕты уынгтӕ. Заз бӕлӕстӕй иу ӕрбынӕттон Ленины номыл фӕзы. Ацы цаумӕ ӕхсызгонӕй фенхъӕлмӕ кӕсынц куыд сабитӕ, афтӕ хистӕртӕ дӕр. Бӕрӕгбонмӕ цӕттӕгӕнӕн мадзӕлтты тыххӕй нӕ дарддӕр ӕрмӕг. Ног 2000 дыккӕгӕм азмӕ баззад мӕйӕ къаддӕр. Дзӕуджыхъӕу сабыргай аивӕй-аивдӕр кӕны. Алыхуызон цырӕгътӕ Ног азы аргъау хӕстӕгдӕр кӕнынц. Рӕсугъд кӕнынц ӕрмӕст сӕйраг уынгтӕ нӕ, фӕлӕ ма фӕсвӕд бынӕттӕ дӕр. Бӕрӕгбоны уддзӕф, горӕты уынгты цы цымыдисаг инсталляцитӕ фӕзынд, уыдоны дӕр. Владикавказская уынджы равӕрдтой цыппар заз бӕласы. Цырӕгъты руаджы уынг ныррухс. Я живу на Владикавказской. Мне приятно здесь ходить, на новогодной улице. Все красиво, когда вечером идешь, все красиво бывает. Дзӕуджыхъӕуы сӕйраг парк дӕр бӕрӕгбонхуыз сси. Кӕд дзы миты тъӕпӕн не ссардзынӕ, уӕддӕр ног аз кӕй ӕрхӕццӕ кӕны, уый адӕмы зӕрдыл лӕууын кӕнынц ӕмдзӕвгӕйы рӕнхъытӕ. Мӕнӕ ацы арфӕтӕ та адӕммӕ ӕхсызгон ӕнкъарӕнтӕ фӕзынын кӕнынц Сабырдзинады проспекты кӕрон Алыхуызон цырӕгътӕ цӕрджыты зӕрдӕтӕ райын кӕнынц. Аркӕтӕ, стъалытӕ, хуызджын нывтӕ, гирляндӕтӕ. В настоящее время город Владикавказ активно готовит. Ныридӕгӕн город Дзӕуджыхъӕуы ног азмӕ йӕхи бӕстонӕй цӕттӕ кӕны. Раздӕрау горӕт саив уыдзӕн алыхуызон цырӕгътӕй. Дыууын бынатӕй фылдӕр байгом уыдзӕн Дзӕуджыхъӕуы. Се хсӕн горӕты цӕрджытӕ кӕй бауарзтой, ахӕмтӕ, уыимӕ ма ногтӕ дӕр. Фӕнысан ма кӕнын хъӕуы уый, ӕмӕ горӕты сӕйраг уынгтӕй уӕлдай ма иннӕ районты дӕр срӕсугъд уыдзысты. Фонтанты фӕзы та фӕзындзӕн ихын фӕз. Уырдӕм ӕй рахӕсдзысты сӕйраг паркӕй. Къостайы номыл парчы та фӕзындзӕн ног ирхӕфсӕн бынӕттӕ. В Центральном парке будут установлен дом Деда Дзӕуджыхъӕуы сӕйраг парчы фӕзындзӕн Митын Дадайы хӕдзар. Ууыл ӕнӕмӕнг цин кӕндзысты горӕты сабитӕ. Митын Дадайы хӕдзары уыдзӕн тематикон хӕйттӕ дӕр. Ӕмӕ ӕнӕмӕнг ног азы сӕйраг символ – заз бӕлас. Ныридӕгӕн ӕй сӕвӕрдтой Ленины номы фӕзы. 10 метры дӕргъӕн заз бӕлас йӕ цырӕгътӕ ссудздзӕн къуырийы кӕрон. Ныртӕккӕ йыл ауындзынц хъазӕнтӕ ӕмӕ гирляндӕтӕ. Республикӕйы сӕйраг заз бӕлас та цыбыр рӕстӕджы фӕстӕ фӕзындзӕн Сабырдзинады фӕзы. Бӕрӕгбонмӕ аивгӕнӕн куыстытӕ цӕрджыты зӕрдӕмӕ цӕуынц. Хотелось бы сказать спасибо городским властям и республиканским властям за проделанную большую работу по наведению такой красоты на нашем проспекте. Но, откровенно говоря, хочу свое мнение сказать, это новый проспект уже, это не старый проспект. Старый проспект, который мы воспитывали с детьми в том возрасте, гуляли, были студентами, гуляли здесь. Это уже новый проспект. Ну, хочется сказать большое спасибо за проделанную такую работу. И мне нравится то, что последние годы начали к Новому году готовиться заранее. Я люблю гулять по проспекту, и мне очень Сабырдзинады проспектмӕ арӕх рацӕуын, тынг цин кӕнын ног азмӕ ивддзинӕдтыл, гуырын мӕм кӕнынц ӕхсызгон ӕнкъарӕнтӕ. Алыхуызон цырӕгътӕ фӕзындзӕн горӕтмӕ ӕрбацӕуӕнты. Зӕгъӕм, Архонкӕмӕ фӕзилӕн декабры кӕронмӕ йӕ хуыз скалдзӕн. Уазиты Зӕлинӕ, Цъӕхилты Лидия, Ирыстоны хабӕрттӕ.